Qanorooqareermat silassarlu saqqummiunneqareermat maanna allarluinnarmut saassaagut. Annilaangasarneq tassa danskisut taallugu angst immaqa ulluinnarni eqqartorneqarpiarneq ajortoq sammissavarput. Tassa ulluni makkunani pisut eqqarsaatigalugit inuppassuit annilaanganermik eqqugaaqqasut eqqugaasartullu eqqarsaatigalugit sammisaq pingaartillugu maani isersimasoraara psykoterapeutitut ilinniarsimasoq namminersortoq Alma Boris Pedersen. Tamassa. Qujanaq. Alma, illit ulluni makkunani ernumannginnissaq eqqarsaatigalugu qanoq iliortarpit? Ulluni makkunani tassami ilaat pisorpassuit assigiinngitsut peqqutaallutik ernumaneq uanni soorunalimi aamma takkuteriataarsinnaasarpoq. Uanni pingaaruteqartarpoq uaneeraq massakkumeeqqissaaq inissisimanissara. Avatangiiserisat immaqa nutaarsiassat, social media, tassa Inuit Attaveqaqatigiittarfiat taakkua ungasillilaarlugit, ullumikkut meeqqissaarneq, massakkumeeqqissaarneq, tassani sapinngisaat tamaat piniarsarisarpara. Tassa taamaaliunngikkukku aamma annilaangalersinnaagavit. Sunnertisimaneq taanna ilaa soorunalimi arlaatigut anginerulersinnaagami imaanngitsoq avaqqutaariniarsarisinnaavat imaluunniit sunnertinnaveersaartinnga kisianni tassa imminut paarilluarneq taanna ilaa aamma imminut toqqissisarsinnaaneq. Toqqissisimaneq. Pingaaruteqarluinnartoq angsti eqqarsaatigalugu. Taanna tassa taamatut ingerlariaaseqarniarsarivunga. Aamma tassa annilaangasartumik, tassa angsteqartartumik oqaloqateqarumaarpugut. Sammisaq sakkortusinnaasoq pisariaqartorli sammissavarput, isiginnaarluarisi. Alma, tassa unnuk manna annilaangasarneq sammivarput. Una annilaanganeq danskisut taallugu angsti. Taanna qanoq nassuialaarsinnaaviuk? Angsti tassaavoq arlaatigut immaqa oqartoqarsinnaavoq tunngaviusumik tamatta inuit pigisarput. Immitsinnut illersorusunnissamut, uumaannarusunnissamut tunngaveqartoq. Taanna qaratsatsinninngaanniit alarmsystemitsinninngaanniit pinngortarpoq, tassami takkuttarpoq illersorusulluta. Angsti taanna assigiinngitsorpassuarnik iluseqarsinnaasarpoq. Kisianni tassa suliassatut pingaarnertut immaqa oqaatigisinnaavarput illersorusulluta takkussinnaasartoq. Taava angsti taanna illersorusukkaluarluta soorunalimi aamma arlaatigut annertuvallaaleraangamik aporfilersulersorsinnaasaramitsigut ulluinnatsinni ingammik. Taamaammat ilaanni taanna balanceerernissaa immaqa soorlu nalimmassarsinnaanissaa pingaaruteqartartorujussuuvoq ataasiakkaatut maluginiassallugu. Tassa annilaanganeq aamma sakkortusinnaavoq inuit ilaannut. Tassa oqaatigivat tamatta aamma una pinngortitaassutsitsinni pigereeripput. Tassa assigiinngitsuusinnaasarput qanoq misiginerlugu. Assigiinngitsuuqutigisinnaasarpaa uaniittarami ila oqarnittut, angsti tamatta pigivarput. Tamatigullu kisianni misigisaqartariaqarnagu taanna angsti. Assigiinngitsutigut uani takkussinnaasarpoq imaluunniit annertusisarsinnaasarpoq pisunik aalajangersimasunik immaqa soorlu takkussimaguni massakkoqqissaaq soorlu situationsbestemt massakkoqqissaaq aalajangersimasoq pisoq peqqutaalluni angsti takkuppoq. Taava kisianni aamma uaniisinnaasarluni immaqa ataavarnerusumik angsteqartarsimagaanni. Taanna aamma allatut ila iluseqalerlunilu sunniuteqalersinnaasarami. Taava uani immaqa nalinginnaanerusarpoq soorlu tamaavitta annerusumik minnerusumilluunniit ernumalersimagutta, sioralersimagutta taanna angsti ila takkunnera. Kisiannili taanna ernumaneq sioraneq arlaatigut ungasilleqqissimagunik taava angsti taanna ila milleqqilluni immaqa tammaqqittutut issinnaasarpoq. Taava kisianni allaaneruqqutigisinnaasaramik una soorlu ataavarnerusumik angsteqarsimagaanni. nangitseqartiinnavissumik taannalu angst immaqa milleqqissinnaanani. Taava kallualeriataarsimaguni ulluinnarnut. Taava tassa tassani ila ajoqutaalersinnaalluni. Taava uani illersuutissatut siunertaagaluarluni akornutitut inisseriataarsinnaalluni. Uani inuunermi misigisat apeqqutaanerpaasarpat takkunneranut? Tassami nipilersoqataasinnaasarput. Tassani piaqqissaammiittariaqanngilaq. Kisianni soorunami nipilersoqataasinnaasarput inuunermi misiginikuusimasat assigiinngitsorpassuusinnaasarmata immaqa soorlu atugarliorneq imaluunniit nalaatsinerlunnerit, taakkua peqqutaallutik ila angsti aamma soorunami takkussinnaasarami. Taakkua imminermini ila oqaluttuassartat. Taava una aamma illuatigut soorlu ulluni makkunani nunarsuatsinni pissutsini peqquteqartumik ila tamaaniinnera angsti ila ernumaneq, sioraneq, toqqissisimannginneq. Taakkua ila aamma soorunami annertusaataasinnaapput. Taava kisianni una pingaaruteqarluni oqarnittut soorlu milleqqissinnaanera taanna pingaaruteqartorujussuusoq ataavaarnerusumik inissisimalissanngikkunik. Tassa una oqaatigivat piffi manna soorlu nutaarsiassat annilaanganarsinnaasut imaaginnavipput. Tassa annilaanganeq taamatut takkukkaangat inunnut qanoruna takkuttartoq, annilaangatitsilertartoq? Assigiinngitsutigut malugineqarsinnaasarpoq. Immaqa siullertut soorlu timikkut malugineqarsinnaasarpoq. Immaqa eqqissiviilliorneq, immaqa niaqorloqqajaaneq, sukattooqaneq, sinissaarunneq. Ila taakkua timitsinni malugisinnaasartakkagut, immaqa merianngineq assersuutitut aamma tiguneqarsinnaavoq. Taakkua soorunalimi arlaatigut eqqarsaatitsinnut aamma sunniisinnaasaramik. Taava tassa imaappoq angsterput eqqarsaatitsinninngaanniit ila systemitsinninngaanniit taanna eqqarsaatitsinni pinngortarami. Taakkua imminut qanoq allisarujuulertut issinnaasaramik. Taava eqqarsaatinik taakkua soorlu timitsinni sunniuteqaatit eqqarsaatitsinni sunniuteqarsimagunik. Taava eqqarsaatigut soorunami aamma alliartuleriataartoorsinnaasarlutik soorlu ernumanerit. Qallunaatut taasarpaat katastrofetanker soorlu ajunaarnersuaqalersutut inissittoorsinnaaneq. Nammineq taakkua ila iliuuseqarfigisinnaanngisatit imaluunniit susinnaanngisatit, allisartutut inissittoorsinnaallutik. Taava imminut ataqatigiittorujussuullutik taakkua. Tassa apeqqutaasarpoq aamma qanoq eqqarsarnerluni. Tassuugu annilaanganermik aamma eqqugaasartumik oqaloqateqassaagut, taanna aamma sammisaq ingerlateqqilaarumaarparput. Taanna oqaloqatigereerutsigu. Maanna Danmarkimut attaveqarfigaarput Atil Andreasen. Tassa Atilip annilaanganeq ukiuni arlalinni atugaraa. Hallo Atili. Hej. Annilaangasarnerpit atugarilernera, tassa angstip atugarilernera, qanoq oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Aallaqqaammut suliffinni pivoq. Tassani piffissap sivikitsunnguup iluani pingasoriarlunga sakkortuumik chokkerpunga, chokkeqqallunga. Iluamik itinerusumik taanngikkaluarlugu kisianni tassa ajornerpaaq, toqungasumik, ilimaginngisannik toqungasumik nassaarama, ippassaq aamma ajunngeriarluni aqaguani iserfigalugu toqusimasoq. Taava tassani aallartippoq timip aqunniarnera. Tassaniittariaqavinneq, qimaarusukkaluarlunga tassaniittariaqavinneq. Qanorluunniit oqassanerluni. Tassani aallartippoq. Tassa tuparujussuarsimallutit taava timit taamatut qisuariarluni. Ja. Assut. Taava eqqarsartaasut ullormiit ullormut, sekundimiit sekundimut tassanngaannaq allanngorpoq. Annilaangasarnerimmi ullumikkut qanoq misigisarpiuk ulluinnarni? Ullumi ukiut pingasut qaangiukkaluarput kisianni suli ataasiakkaarivunga aallaqqaammut matukkulluunniit aninissara sapertarpara. Niuerniarnissaq ualikkut ineqarluartillugu sapertarpara. Maannakkut qujanartumik anisalernikuuvunga imminut pinngitsaalillunga pinngortitaliartarnerit. Taakku oqiliartortutut ipput. Taava maannakkut soorlu ungasissumut biilerneq unamminartittarpara suli. Suut eqqarsaatit takkuttaramik taamatut soorlu aninissannut killilersuutaasut imaluunniit ungasissumut biilernissamut killilersuutaasut? Tassani pisimi imminut pinngitsaalillunga biilertariaqavippunga suliffinnut uteqqissallunga. Tassani imminut timera aqunniarnerani aqqusinermi inatsisit iluamik atorsinnaajunnaarlugit, ilaanni 60 kilometer i timen ingerlalertarlunga, ilaanni 30 kilometer i timen ingerlalertarlunga. Sukkassisut aalajangersimasut taanna tigusinnaajunnaarlugu. Aqussinnaanagu. Taava imminut eqqissisarniarneq, nalunagu tununni politi, ambulance ulapputtut. Taava taakungarima suleqatinik oqaluussassaqarlunga, suli chokkeqqallunga, suli eqqissisimasinnaananga. Sakkortusimassaqaaq. Suummi iluaqutigisarpigit taamatut nalaataqaraangavit, aamma qanoq ikiorneqarnikuuit? Assigiinngitsorpassuit ikiorsiissutit, qanoruna, aallernikuuvunga soorlu psykologimut, psykoterapeut, taavalu aamma timinni Rita, nervesystemterapeutit ilinniarnikoq. Taassuma videoliai Facebookimi isiginnaartarlugit. Taava imminut ajalaartarlunga. Uku assit amiilaarnartut takunikuusakka uteqqikkaangata imaattarlunga maani avatangiiseq ajunngilaq. Ajunngilanga. Ilivitsuuvunga suli. Imminut toqqissisarnerujussuaq atortarpara. Taavalu ukua akupunkturimik siitinik ikkuttakkat, magneteeqqat. Taakkua atortukuluusarpakka. Qujanarmi aamma iluaqutigisinnaasannik nassaarsimagavit. Isiginnaartoqarpammi ilittut misigisaqartunik qanoq oqarfigerusuppigit? Oqaasissanik ulikkaarpunga. Illiussutsit pitsanngorluni uterteqqissinnaavat. Qallunaatut oqartarneratut bedre udgave af dig selv. Ila ilisimasaqarnerulerluni. Imminut maqaasinarsisarami aati qiimasoq, aati ammasoq, ila taanna maqaasillugu. Kisianni taanna uterteqqissinnaallugu. Timi akornuteqanngilaq, ilivitsuuvoq. Nukissaqarluarnini imminut ajattalaalaartarneq, soorlu niuerniarnissaq uanga ersigileraluarpara ineqarluartillugu. Kisianni nukissaqarluarnini misileqattaartarlugu. Oqiliartortutut ippoq. Taavalu pingaarnertut imminut anaalernerminngaanniit imminut nersualaarnermut eqqarsartaassaatinniarneq ajornakusooraluarluni misilittartariaavoq aamma. Soorlu niuerniarpunga kaartorrak qujanaq, qujanaq ajornanga angerlamut apuuteqqippunga. Annikitsuaraagaluartut imminut nersualaarneq pingaaruteqartorujussuuvoq aamma uanga. Qujanarmi. Aatil qujanarlu piffissaqarfigigatsigut misigisartakkannillu aamma oqaluttuussinnaagatsigut qutsavigivatsigit. Ajunnginnissan, ajunngikkina. Qujanaq, qujanarlu nalunngisannik avitseqatigisinnaagassi. Alma, tassa Aatila oqaloqatigeqqammerparput misigisaminik oqaluttuartoq. Taamatut eqqugaagaanni Aatilitut qanoq aqunniarneqarsinnaappat eqqarsaatit, soorlu immaqa inittortoorpoq, ila Aatila oqaatigivaa pisiniarnissaniluunniit ilaanni sapilertarlugu imaluunniit biilernissanut ungasissumik ilaanni merserisarlugu. Tassunga killissanngikkaanni suut eqqarsaatit imaluunniit qanoq iliortoqarsinnaava? Assigiinngitsorpassuarnik iliortoqarsinnaavoq, Aatip aamma soorlu nammineerluni eqqaavai annikitsunnguit taakkua ila iluaqutaasinnaasut massakkumut uterteqqinnissaa. Ila massakkeqqissaaq maaniippunga, angerlarsimavunga, toqqissisimaffinniippunga, navianartorsiunngilanga ila. Arlaatigut qarasarput taanna ila ineriartortuaannavittarami eqqarsartuaannavittarlutalu. Taava uani taama qaratsatsinni taakkua suliassat immaqa pingaarnertut. Taqqamaniikkami ila aamma taanna alarmberedskaberput ikumatitsisartoq angstimut. Timitsinnut taanna ila uterteqqinnissaa. Timerput oqarfigalugu massakkeqqissaaq maaniippunga, iluaqutaavoq immaqa issialaarluni, iluaqutaasinnaavoq immaqa uffarluni, immaqa igalaaq itsuannisaarluni, taakkua ila mikropausinut, imminut pausertilaarnissaq, mikropausit. Taakkua uterfigeqqilaartarlugit, massakkeqqissaaq maaniippunga, naak avatangiisikka. Tassani uterteqqillugu iluaqutissatut, pitsaasutut sakkissaqartarpoq. Tassa tassaniiginnarnaveersaarluni kisianni aamma allamik saasarluni. Ja. Uaniisinnaasarami ila qarasarput taanna sukkasoorujussuarmik ingerlasinnaasarami. Taava tassaniiginnaleraangat ila eqqarsaatit taakkua nammineq ilaartuleriataarsinnaasaramik. Taava aamma soorlu Aatip eqqaavaa taanna imminut anaartaleriataarsinnaaneq ila soormiuna taamaattunga ila kukkusutut misigineq arlaatigut ila taakkua aamma angstimut qanoq imerterutaallutillu allititsisinnaagamik. Taakkua pinaveersaartinniarlugit massakkumut uteqqinneq. Pingaaruteqartarpoq. Taava kisianni aamma pingaaruteqartartorujussuuvoq avatangiiserisanut, immaqa illoqutigiinnut oqaasinngortilaarnissaa. Timinni susoqartoruna eqqarsaatikka sumiittunukua. Taakku ila oqaasinngortikkaangatsigit aamma arlaatigut pullaartutut issinnaasaramik. Aamma atuarnikuuara taamatut nalaataqarnikuup iluaqutigisarsimagaa itisuumik anersaartorneq. Soorlu immaqa taamatut annilaangarujussualerluni pigaangami taava itisuumik anersaartoriarluni taava pause qanoq taasarpaat. Ja. Assigiinngitsut anersaartornermut ilitsersuutit aamma nittartakkatigut ujartorneqarsinnaasut. Tassa anersaartornerput ila taanna tunngaviusumik aamma aqutsisuugami qanoq sukkatigisumik qanoq arriitigisumik ingerlassanersugut. Taakkua ila assigiinngitsunik aamma periuseqartoqarsinnaavoq, oqartoqarsinnaavoq 4 sekundit itisuumik ilummut anersaarluni, 4 sekundit aqqaamariarluni eqqissivilluni, 4 sekundit aniseqqillugu. Taanna periarfissaasinnaavoq. Kisianni aamma angstertut amerlasuut uani inissittoorsinnaasaramik soorlu itisuumik anersaarniarnissarluunniit ilaanni ajornakusoortarluni timi nammineerluni qisuariaataa taanna sakkortusimaguni. Taava uani systemerput tassa eqqissisarsinnaavarput sivisuumik silammut anersaarluni. Uaniisinnaasarami ila ulikkaartooqangaarata immaqa ilterlinni nutaaq taanna isertissinnaanagu taava supilluni. Taava supigaangatta ila amerlasoorujussuartigut aamma eqqarsaatiginageratsigu. Taava uani inissillugu immaqa 2 sekundiliinniit ekstramik supineq. Taanna aamma eqqissisaataarujussuarsinnaasarpoq. Tassa illit psykoterapeutitut namminersortuuvutit. Una angstimik tassa annilaanganermik sulininni nalaataqaraangat qanoq suleriuseqartarpit? Una katsorsaariaaseq, narrativ terapi imatut katsorsaariaaseqarpoq, illit angstiunngilatit. Angsti angstiuvoq. Angstiuneq ilinnut ilaanni pulaariartartoq, immaqa takkuttartoq. Taanna pingaartittarpara arlaatigut avissaartissallugu uaniikkami oqaluttuaq taanna ila qarasarput sanarfisinnaasaa angstertarpunga. Uanga angstiuvunga. Tassani inissittoorsinnaasarami siullertut taava taanna una avissaartinnissaa, aap, angstertartutut misigivutit. Angstitaaneq illikartilaariarlugu. Angstitaaneq sunaana inuttaanit. Taanna illikartinnissaa. Pingaartittarpara siullertut suliarissallugu imaluunniit eqqartortissallugu. Ajornaatinerisarami aamma ungataanniit isigileraangatsigit taakkua misigissutsit, eqqarsaatit, eqqartornissaat ajornaatinerulertarami takinarnerulersinnaasarlutillu. Arlaatigummi uku taamatut angstertartut annilaangasartut eqqarsaatigalugit aalajangersimaqqissaartunik ilitsersuuteqarpa eqqissisaataasinnaasunik imaluunniit inummiit inummut apeqqutaasarpa? Inummiit inummut apeqqutaasartorujussuuvoq. Aamma uaniittartorujussuugami soorlu ila siuliani eqqaasara aalajangersimaffaaritsumik piva. Tassa situationsbestemt massakkut qeqqissaaq taanna pisuuaa. Imaluunniit piffissaq sivisunerusoq ingerlanerani taamatut angstertarneq takkuttarsimaguni. Taakkua ila aamma allatigut qisuariartaaseqarlutillu iluseqarsinnaagamik. Kisianni uani pingaaruteqartorujussuuvoq taanna uterteqqinnissaa massakkumut. Angsti ila uaniisinnaasarami siumut ernumalluta imaluunniit misigereernikuusatsinnik aamma ernumalluta taakkua tassani uteqqikkusunnginnerup piani angsteqalersinnaasarluta ila qimakkusunnikuusarput taanna iluarinngisarput ungasillerusullugu. Arlalinnik ila aqqutissaqarsinnaagami. Ukumi ilaqutaasut qanigisaasullu taamatut aqqusaagaqartartumut qanoq tapersersuisinnaappat? Pingaaruteqartorujussuuvoq tassani tapersersorneqarnissaq. Immaqa una aamma pingaaruteqartorujussuuvoq arlaatigut paasinissaa imaluunniit akuerinissaa. Ungataanniit angstertuunani imaluunniit angsteqartartuunani imaluunniit angsternikuunani. Takujuminaasinnaasarami taakkua sunniutit angstertumut qanoq kalluaatigisinnaanersut. Taava uani tikilluaqqusineq, inissaqartitsineq, paasinnissinnaaneq. Taakkua ila toqqissisaatitut angstimut millisitsisutut anginerpaatut immaqa atorneqarsinnaapput. Uaniittartorujussuugami ila angstertartuulluni ila angstitaaneq nassatarisinnaasarami imminut anaartarneq. Taava avataaniit aamma taamatut anaartartittutut misigileraangatta angstimut aamma taanna allisitsisutut inississinnaasaramik. Taamaammat paasinnissinnaaneq imaluunniit arlaatigut toqqissititsisinnaaneq. Immaqa apeqquteerannguilluunniit soorlu qanoq ilisukkut angsti anginerusutut misinnartarpa. Qanoq ilisukkut milleqqissinnaasarpa. Taakkua ila assigiinngissutai arlaatigut ersersinniarsaralugit. Taava qanoq ittut ingerlariaqqissinnaasutut massakkeqqissaaq takusinnaavigit angstimut tunngatillugu. Tassuugu naggasiutigaluta inuit attaveqaqatigiittarfii neriuuteqarnerlu ilaatigut sammissavagut. Alma, tassa ulluni, ullutsinni taakku nutaarsiassatigut allatigullu Trumpip nunatsinni soqutiginninnera aamma initungaatsiartoq aallartikkatta eqqartulaarparput. Tamanna qanoq inuppassuarnut tarnikkut eqquisinnaava? Soorunami tupinnanngitsumik aamma qularnanngitsumik eqquerujussuarsinnaavoq. Uaniisinnaavoq qallunaatut taasarpaat triggerit. Triggeritut inissinneqarsinnaavoq tassa immaqa ikummarissaasutut arlaatigut siornatigut misilittagaqarnikuusimaguit uunga assinguffaarinngitsumut kisianni immaqa misigissusertaanut assingusinnaasumut soorlu immaqa ersineq, immaqa sioraneq, annilaanganeq. Taakku ilaa misigissutsit nuannerpallaanngitsut eqqarsaatigalugit tassani soorunami uterteqqinneqarsinnaavoq. Qanoq. Qaffassaatitut imaluunniit qullartitsisinnaasutut arlaatigut inissitsitsisinnaasoq misigissutsitigut. Taakku initunerat eqqarsaatigalugu qanoq immitsinnut paarinerusinnaava? Immitsinnut paarinerusinnaaneq. Ataasiakkaattut immaqa oqarusuppunga uagut nammineq inuttut pisussaaffeqarpugut immitsinnut paarinerunissarput. Immitsinnummi nalunnginnerigatta qanoq toqqissisimasinnaasalluta. Qanoq immitsinnut toqqissisimatinnerisinnaanерluta. Taamaammat assigiinngitsorpassuarnik ilaa ilaatigut periuseqartarput, pinngortitarput, avatangiiserput taakku ilaa minguitsorujussuit uaneeraarannguamiittut atorneqarluarsinnaapput. Tassani piaagami ilaa nipaassuseq. Nipaassusermiikkaangatta arlaatigut ilaa aamma taakku eqqissisaatitut sunniuteqarsinnaasaramik. Nipiliorpallaartoq akornanniinngikkaluarluni. Anersaartorneq. Kisianni aamma peqatigiinnikkut. Oqartoqarsinnaavoq uku sakkortuumik nalaatinerit, imaluunniit nalaatinerlunnerit, imminermini alliartorsinnaasarput isolereraluttuinnaraangatta, soorlu mattusimaleraluttuinnaraangatta, kisermaatileraangatsigit. Taava kisianni peqatigiinnikkut, avitseqatigiinnikkut, taakkua misigissutsit ilaa immitsinnut tarrarsorfigisinnaasaratta. Taakkua millilertutut inississinnaasaramik paasineqartutut misigigaangatta. Ja, toqqissisimaqatigiinneq. Ilisarnartortaqarput. Alma, naggasiutigalugu uku annilaangasartut tassa danskisut taallugu angstertartut. Taamaattarnermini immaqa kanngusuttartut qanoq oqarfigerusuppigit? Siullertut oqarfigerusuppakka paasisinnaavara kanngugisarsimaginikkit. Taava tulliattut immaqa oqaatigerusuppara, nalinginnaavoq. Tamaavitta annerusumik minnerusumilluunniit angstimik eqqugaassinnaavugut. Taamaallaat uaniiginnarpoq toqqissisimaffinnut tatigisannut oqaatinnguamilluunniit annikitsumik tunniussigaanni ilaa isaassinerugami aamma. Oqallinneq taanna oqallissinnaanerlu immaqa oqaloqatigiissinnaaneq arlaatigut aqqutissaqalersinnaasalluni immaqa tarrarsorneqarnikkut, immaqa paasineqarnikkut. Taamaasilluni ilaa aamma taava taanna kanngusunneq milliartortutut aamma inississinnaagami. Taamaammat oqaasinnguisinnaanissaq. Taavalu immaqa paasillugu peqquteqarpoq angsti tassani piaq takkisimaarnera. Peqquteqavippoq. Taava amerlasoorujussuartigut ilaa aamma misigissuseq angsteq. Tassa angsterluni nuanninngitsorujussuugami. Taava amerlasoorujussuartigut ilaa illikartikkusupallattaratsigit. Misigissutsit taakkua nuanninngitsut peerusullugit. Illuatungaani immaqa aamma tikilluaqqullugu. Massakkut eqqissaaq tassaniipputit. Aap, paasisinnaavakkit. Kisianni inuunera aqussanngilat tassa. Taamatut arlaatigut immaqa aamma angstitoqqissititseqatigigaanni. Iluaqutaasinnaasarpoq. Tassa pingaaruteqarpoq akuerinissaa kisiannili aamma aqutsinnginnissaa. Akueralugu kisianni aamma killilerlugu. Peqataasinnaavutit uunga killillugu. Uanga nammineq inuunera aqussavara. Imaallaat aamma paasisaqarluarpugut annilaangasarnermut tunngasunik. Alma Boris Pedersen, qujanarujussuaq takkussinnaagavit ajunnginniarnilu. Qujanaq, uangalu qujanaq. Ja. Isiginnaartutit qujanaq isiginnaaravit, sisamanngorpat allanik sammisaqarluta aallakaatitsiumaarpugut, unnussiorluarisi.